Muchitepo chiyani ngati mwasiya kufilana m'banja mwanu. Video iyi ndi ya number 3 yoyamba tinakamba zomwe zimapangitsa kuti musiye kufilana. Ya number 2 tinakamba zizindikiro zake zosiya kufilana. Kuti mukasiya kufilana zizindikiro zake zimakhala zotani. And then yomalizira ya number 3 tukamba kuti muchitepo chiyani nawo kuti mwazindikira kuti m'banja munotu siziliso mmene linalili kale or mmene zinthu zinalili kale mwasiya kufilana. So kuti muzimvetsetse bwino mutakayamba video yoyambirira ndionetsesa kuti ma links onsewa ndipange share mu comment section or mutapita ku timeline mukapeza ma videos onsewa. Nthawi zonse ngati ma feelings wachoka imakhala sign yonena kuti china chake chachikulu chikufunikira attention m'banja mwanumo. So ichi chisakhale chinthu choti ikhale signal iniyo kuti mupange give up ya kuti ndiyeta asiya kufilana ndi banja lilithe aliyense aone kuti alowera kuti nkhani yake simeneyo. Komano nkhani yake ndi kuganizapo kuti kodi ndingathe kuchitapo chiyani. So ndifuna tigawane zinthu 7 kuti timazigwiritsa ntchito kufilana kuja kuti upezeka zoti kwabwereranso. Chifukwa ngati iniyo uyu mumusiye chifukwa cha izi chimene chikukulimbitsani mtima kuti wina yonse sizikachitika ndi chiyani. So you end up upeza zoti mwasiya kamulu ka anthu in the name of kuti mafiru olo kufilana kunachoka. Chinthu choyambirira cha number 1, you have to talk honestly without attacking. Ngati mwazindikira kuti kufilana m'banja mwanu kwatha, simukuyenera muyambe kupangana attack. Mukuyenera mukhale pansi ndikukambira mtima uli pansi wina aliyense. Mupange space yoti mufusane. Wina azitha kumfusa wina ndikumuyankha wina, winanso azitha kumufusa wina, winanso ndikumuyankha wina. Ndikumafusana mafunso ofunikira aja kunena kuti kodi chapangitsa kuti tisinthe ndi chiyani. Or ndi chani chomwe iwe ukuchimisa kwambiri chimene ineyo ndinkakupangira. Fa kuti muzazionesese zimakhala kuti munkapangirana zinthuzo kale mwachita kusiya panopa. So kukambirana uku kukhale kwa calm, kodekha. Komanso kumumvesesa munthu wina, pakhale active listening, kumumvesesa wina aliyense amalize. Pakhale timati honest conversation, kukambirana koona osati konama. So muzaona zonena kuti zimapanga reveal ma hidden issues, zimakumba zinthu zomwe zinakwiririka pakati pano zimene simmazoona pa surface. So kumakhala kukambirana ndithu kofunikira. So kukambirana kukhale number 1. Number 2, you have to rebuild emotional consistency. Mukuyena muonesese kunena kuti pakhale consistency pakati pano. So distance often comes from neglect. Kusaganizirananso kuja or kusalabadirananso kuja. Nthawi zambiri kumayamba chifukwa chonena kuti pali neglect, kunyalanyaza. So mukuyenera kavuto kakunyalanyaza mukachose. Chifukwa chimene mungadziwe njonena kuti mukuyenera mupange set ma simple routines that keep you guys connected. Ndiziyani zomwe zimakupangitsa kuti muzikhala connected. Zinthu zimenezo musazipange neglect. Ngati pamakhala tiyerekeze tima check-ins ta usiku ana agona ino mmatengana ndikukhala pena pake. Tazionesesana kuti izi zikuchitika. Kudyera pamodzi kuja ndikofunikiranso kwambiri. Komanso mwina tima short walks akazanga tatiyeni kashosholo kena kache. Izizi ndizofunikira kwambiri ndizomwe zimapangitsa kuti pakhale emotional consistency. So you have to rebuild this and you have to maintain this. Komanso chinthu cha number 3, bring back small acts of affection. Muonesese kuti m'banja mwanu mumabweresa munso tima affection ting'ono. Chifukwa chimene mungadziwe njonena kuti ma feelings suti amabwerera ndi zinthu zazikulu. Sizikufunikira kuti ndege mukachite kugula chigalimoto nkupasa mkazi wanu ndege kuti ma feelings abwera. Mukachite kumugulira ndege, mukachite kumugulira tichanchani, ayi. Ndi zinthu ting'ono. Tima daily actions, small actions, timene muthu mwapangirana tsiku lililonse. Zinthu tumero ndimene timabweresa ma feeling kwa wina ndi mzake. Kukhalira limodzi, tima gentle touches, tima checking on each other, kumachekana. Akazanga ndangokuyimbirani, ndimafuna ndingodziwa kuti moyo wanu uli bwanji masana. Amuna anga ndakuyimbirani, ndifuna ndingokuwuzani kuti ndimakukondani. Oro zintchito zimene mmagwira ifeyo timaziona ndipo timayamika. Kupangana cheki kumabwezeresa magazi zijawa za masiku anu. Andi zimampangitsa kuti moyo wanunso ubwererenso. Kukoma kumene mumapanga share anthu awiri kubwererenso. Izi zizofunikira ngati mufuna kuti kufilana kuja kubwerere. Komanso chinthu cha number 4 chimene mukuyenera muchite, you have to fix unresolved hurts. Ngati munavulazana, ngati munapwetekana nthawi ina yake, mukuyenera anthu inuyo muonesese kuti mavuto amenewo muthane nawo. Chifukwa zimabowa ziya zomangokumba nkhani zakalekale, munandirakwiraso chakuti chakuti. And yet ndilero ndi 2025 inu mukubwesa ma issues a 1999. Izizi mmayeneka muzipanga fix and mukazipanga fix muziyiwale. Chifukwa man-healed wounds awawa amapha chikondi pang'ono ndi pang'ono. So tazipangeni address mwachangu, kaya ndi ma past betrayals, kaya kusalemekezana, kaya ndi ma arguments kumangokangana kosatha. Ma issues awawa muthane nawo. Chinthu china ngati mufuna kufilana kubwererenso m'banja mwanu, chinthu cha number 5, you have to work on yourself too. Mukuyeneranso panokha muzione kuti kodi ndi mavuto anji amene iniyo muli nawo. Muli ndi stress imene isakumukhuza wachikondi wanu. Are you overwhelmed? Are you unhappy for your own reasons?
muzione kuti mwina nkuteka simukusangalala usalifa cha mwamuna wanu kapena mkazi wanu mwina pali zifukwa zina. So mukuyenda nokhaso muzipange evaluate zinthu zimenezozo ndikuzithetsa zinthu zimenezozo. So you have to work on yourself and improve. Ndikutengereni ku chinthu cha number 6 yene mungathe kupanga. You have to create new shared experiences. Mbanja muja mmafunika kubweretsa sort of my experience tanyuwani. Taonesesani kuti mukupanga chinthu chomwe chikupanga break ma routine. Nanena kale mu video yapita na kuti zizolowezi iziso zomwe zimapanga kill ka vibe ka mbanja muja. So kill those routines, break those routines. Tabwesa nti zinthu tina eti tapangani tayenderani limodzi. Akazanga lero tingoyenda tipite kuzalewa tibwerereko. Akazanga lero tingoyenda tipite kukamphata tibwerereko. Akazanga lero tingoyenda tipite kunkhatabe tibwerereko. Mmakama kawana experience kanyuwani. Tabwezeresani ti mahobbies tija. Timene mmatikonda tija. Kumenya kampira ndi akazi anu. Tamangisana ndi akazi anu. Olomwena kutengana ukapanga charity work. Akazanga tingopereka ti zovala tomwe sitimavalati kwa anthu ena ake limodzi. Kuphika limodzi. Izizi zimathandizira kuti zibwezeresenso teamwork mbanja mwanu. Komanso zibweretse ka vibe ndi kukoma kuja mbanja mwanu. Chinthu cha number 7 chimene mungapange kuti kufilana kubwerere mbanja mwanu ndicho don't rely on feelings alone. Akuluakulu osangopanga rely pa ma feelings okha. Chifukwa mukuyena muziwena kuti chikondi ichi chimapangidwa maintain the consistent behavior. Ngati chikhalidwe chanu chili cha consistent, kulemikizana kwa consistent, kukhalapo for winayo, kupanga respond winayo akakufunsani. Zinthu izi zimakhala zofunikira kwambiri. Chifukwa ma feelings aja amabwera pamene environment imene muli yakhala safe, komanso ili warm, komanso ili respectful, komanso ili intentional. Zonsezi zikachitika ma feelings aja sinkhani yamapezeka zoti abwereranso mbanja mwanu munji. Zaka 30 ndikumatha koma mmafiranabe mwamuna ndi mkazi wake, mkazi ndi mwamuna wake. Pamene pali pamapeto pa video yathu yomwe timakamba zimene mungathe kupangapo kuti muyambenso kufirana. Komano ngati video iyi kuli kuyamba ineyo kuyionera, mukuyena muonenso video ina yomwe tinakamba zizindikiro zoti mwasiya kufirana banja, komanso za video ina imene tinakamba zomwe zimapangitsa kuti kufirana kuthe mbanja mwanu. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.